Bok! Ja sam Maja, a ovo je Indijana. Danas vam predstavljamo pasminu koja je zbog svojeg dostojanstvenog izgleda i druželjubive naravi jedan od češćih kućnih ljubimaca. Upoznajte Shih Tsua. Shih Tzu je pasmina nastala na području Tibeta još u 17. stoljeću. Razvio se zatim na području Kine gdje su ga smatrali kraljevskim psom jer podsjeća na lava, pa tako mu i samo ime znači lavlji pas. Shih Tzu pripada patuljastim pasminama. Ima široku okruglu glavu i kratku njušku, a dlaka mu pada preko očiju koje se od nje gotovo i ne vide. Zbog toga ćete ih često vidjeti s mašnicom ili gumicom kojom je ta dlaka zavezana u repić na vrhu glave ili ovako moderno ošišane kao što je to naš Indi. Narastu između 20 i 28 cm, a teže od 4 do 7,5 kg. Dlaka im je meka, gusta i duga, dok je podlaka nešto kraća. Mogu doći u svim bojama, no najcjenjeniji su primjerci koji imaju bijele pramenove na čelu i repu. Dlaka se ne linja, već ju je potrebno šišati. Zbog toga što je duga i svilenkasta, često se petlja, pa je potrebno svakodnevno češljanje. Važno je redovito čišćenje očiju i ušiju kako ne bi došlo do upale. Životni vijek Shih Tsua je dugačak, pa tako mogu živjeti i do 16 godina. Veoma su hrabri i odvažni, ali i vrlo zaigrani i nestašni. Vole biti u centru pozornosti i ne vole biti dugo sami. Uz pravilnu socijalizaciju odlično će se slagati s djecom i drugim životinjama. Nepoznate osobe će dočekati s veseljem i radošću, tako da nisu baš dobri čuvari. Inteligentni su i daju se naučiti razne naredbe, no imaju svojeglavu karakternu crtu, pa bi vas mogli natjerati da se još malo više potrudite i budete maštoviti u treningu. Držanje u dvorištu nije preporučljivo zbog njihove zahtjevne dlake i osjetljivosti na vremenske neprilike. Aktivni su psići, pa im je potrebno i fizičko i mentalno umaranje. Međutim, nakon šetnje, rado će vam se pridružiti na kauču ili krevetu i odmarati. Ovaj prekrasan aktivan psić idealan je ljubimac za ljude koji su alergični na pseću dlaku, no imajte na umu da njegov divan izgled zahtijeva puno brige i pažnje. Do idućeg puta čuvajte sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!